Кху шарахь дала дезачу мархийн сахьан барам билгалбаьккхина Нохчийчуьрчу муфтиято. Иза хир бу хӀора доьзалхочун цӀарах 3 кийла кӀа. Ткъа каффарат олучу хӀора юкъах даьллачу мархина дуьхьал дала дезар ду 1 кийла кӀа. Муфтиято хаам бина, лаам хилахь и рицкъ ахчанца дала мегаш хиларх лаьцна. Цу кепара кху шарахь сахь ду 10 туьма. Ткъа 5 туьма ду марха юкъахдаларна луш долу сахь. Нохчийчуьра а, Дагестанера а ши машен дуьхьадевлла кхетта Волгоградан кӀоштахь. Некъан хьовзам хилла еарин бутт сахьт долуш. Дуьхьадевлла кхетта MAN, Volvo олу йоккха ши машен. Меттигерчу полицино бинчу хаамца, цу шина машенна урхалла деш хилла Нохчийчуьра 40 шо, Дагестанера 38 шо долу машенаш лелорхой. И шиъ дӀакхачийна дарбан хӀусаме. Некъан полицин векалш къастош бу хилларг. Шен 6-гӀа «Прямая линия» олу телепрограмма дӀаяьхьна Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира. Цо жоьпаш делира Оьрсийчохь бехачу бахархойн хаттаршна. Журналисташа чӀагӀдарехь, программа дӀайолале президентан цӀарах цаьрга кхаьчнера 2 миллион герга хаттар. Царах Путина жоп дала ца кхиънарш дӀалур ду Оьрсийчуьрчу Ӏедалхошка. Кху беттан 20-чу дийне кхаччалц Талибан тӀемалошца тӀом бар сацо шаьш аьлла дӀакхайкхийна Афганистанан президенто ГӀани Ашрафа. И сацам боьзна бу мархийн бутт дӀабоьрзуш хиларца. ГӀанис шен дӀахьедар дина махкахь массанхьа а исламан тобанийн тӀелетарш шорлуш долуш. Шайн кховдийначу маслаӀатан цкъачунна жоп ца делла Талибан тӀемалоша.